Futuro ta un premiashon ku nan tin na Hulanda. Ta por un par di organisashon ku a bini huntu via di Hulanda pa asina pone énfasis riba e ámtenarnan ku ègt ta hasiendo e diferensha. Anto inderdat pa esei mi a wòrdu nominá komo úniko di di BES eilanden pa ku esaki. Dus sumamente kontentu i orguyoso tambe di mes. Kon nan ta skohe un ámtenar pa futuro pa wòrdu nominá? Bon, hendenan geef mi op. Anto e loke ku nan ta bai hasi awor ta públiko ta bai disidí. Dus nan mes, e hurado mes no ta bai disidí, nan ke ègt pa e pueblo en general bisa ku di bèrdat, den e kaso aki Jennifer ku ku mi ta hefe di Biblioteka Públiko Boneiru, ku ta ami ta e persona indiká pa bira esaki i pa gana e premio. Komo ke men komo persona, komo direktor di Biblioteka Públiko a base di esei señor a wòrdu nominá? Sí, pasobra mi ta trahando awor aki aktualmente ketu bai pa Openbaar Lichaam Boneiru, anto pa ku esei ora mi ta un ámtenar, anto dor di esei nan a skohe, mi ta kere mas bien tambe mirando kiko tur nos a hasi, mi ta bisa nos, pasobra ami no ta mira ku e premio aki lo ta un premio pa ami so, ta huntu ku mi tim mi a logra esaki, si nos wak bon di unda nos a bini, unda nos ta ta promé na Kaya Gramel i kon den korto tempu Nos a logra yega asina tantu hende den e bibliotek aki, asina tantu koperashon ku no solamente organisashonnan na Boneiru, pero tambe organisashonnan den Karibe i tambe Hulanda. Mi ta kere esei nan a mira, anto esei nan nan lo bai vota p'e, mi ta kere tambe e e pueblo en general. Kon e pueblo lo por vota? Bon, e pueblo por vota dor di bai riba e linknan ku nos tin tambe den nos medionan soshal pone. E ta Ambtenaar van het van de Toekomst. Pa ku esei ora ei bo ta haña un, bo tin pone bo email adres. Nan hasi ègt si hopi spesífiko pa tur hende por vota un biaha so. Dus via di bo email adres bo ta haña un kode, anto ku e kode ei bo ta inskribí bo mes. I esei ta pasando kaba ora aki. Nos tin tres dia pa nos kaba di vota, pasobra dia dies di mei e ta sera. Nos ke desea señora hopi éxito y sigui ke bon trabou. Sí, nos ta sigui sigur sigur den Biblioteka Públiko y tambe mi ke invitá pueblo di Boneiru ègt pa nan sostené nos, pasobra esaki ta algu, e premio aki si nos gané ta algu pa nos tur. Anto banda di esei mi ke geef aan tambe ku ta bai tin mas premio ku nos ta bai nos ta bai p'e, no ta solamente esaki, dus stand by pa esaki tambe.